Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom mloog thiab cov saib sawv daws. Nyob li hnub no kuv kuj txawj txeeb lub me sij hawm npaj tau lub me caij nyoog yuav rov qab tuaj tham zaj dab neeg Pov Ceb Muag uas yog ntu txuas ntxiv. Nyob li ntu no kuj yog ib ntu kuv kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus lom zem txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab tsoom phooj ywg. Lub sij hawm caij nyoog thaum phoj Thab Npam Khib poj niam muab kiag tsib choj nyiaj ntawd swb zog nqa coj mus cia lawm. Thaum no phoj Thab Npam Khib uas yog tus yawm thaub cov laus ntawd thiaj li txawm hais rau npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd hais tias, nyob li cov txuj ci no mas yog ib co txuj ci uas heev kawg nkaus thiab yog ib co txuj ci uas yuav tsum caiv tiag tiag li. Yog koj tsis caiv mas yuav muaj txoj kev phom sij txoj kev puas ntsoog rau yus tsev neeg thiab. Thaum no ces nkawd ob tug kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li txawm teb ntua phoj Thab Npam Khib hais tias, Ub, phoj Thab, yog wb kawm lawm ces wb yuav tsum caiv kom tau xwb xwb li. Thaum no ces phoj Thab Npam Khib thiaj li txawm hais kiag rau npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd hais tias, Ua li no na, neb npaj es peb mus rau pem hav zoov, kuv yuav los qhia txuj qhia ci, qhia cov khawv koob uas txia ua tsov thiab cov khawv koob uas los mus nyas tsiaj thiab dib tsiaj tej ntawd. Thaum no ua rau npawg Yaj thiab npawg Yeej nkawd mas zoo siab kawg nkaus li. Nkawd thiaj li txawm nrog kiag tus yawm cov laus uas yog phoj Thab Npam Khib ntawd mus rau pem hav zoov. Thaum no ces nkawd lawv qab ho phoj Thab Npam Khib ces tsuas yog tias nqa ib rab phav tw thiab khuam lub khaub hnab, ho mus tib tug plaub ntxhov ntxhov txhos paug, tib tug mas ua cas muaj tsim ntxiag, nkag rau hauv tej hav zoov xwb mas zoo nkaus tes taw mas sib nkha xwb. Ho nyob li ntawm npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd ces lawv qab mas ruj rig ruj ruag. Thaum uas lawv los mus txog ntua rau pem hav zoov laus, thaum no ces phoj Thab Npam Khib thiaj li txawm hais rau npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd tias, Ua li no na, tam sim no kuv yuav qhia cov khawv koob txia ua tsov rau neb lawm. Mas nyob li cov khawv koob txia ua tsov no no mas yog neb xav kawm, mas neb yuav tsum noj kom tau nqaij nyoos, mas neb thiaj yuav kawm tau na. Yog leej twg tseem noj tsis tau nqaij nyoos thiab ces tus ntawd yuav kawm tsis tau txoj khawv koob no. Thaum no ces npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd thiaj txawm teb ntua hais tias, Txawm yuav noj nqaij nyoos txawm yuav ua li cas los wb yuav tsum kawm kom tau xwb xwb li. Thaum no ces phoj Thab Npam Khib thiaj li txawm hais kiag tias, Neb nyob no tos me ntsis na. Phoj Thab Npam Khib txawm mus tib tug tes taw sib nkha ploj lawm loog ploj lawm loog rau tom ib koog hav zoov tod pawv ntais lawm. Ib me pliag zoj xwb ua cas txawm sis mob kuj kig kuj kuag, ua cas txawm sis los tib tug tes taw sib nkha es tib tug npua teb los mus txog ntua rau ntawd, tso plhuav nrov poog rau ntawd. Thaum no phoj Thab Npam Khib thiaj li txawm rho kiag rab phav tw uas npub hau ntawd coj los mus hlais tsuag tsuag tus npua teb ntawd lub plab, muab nrhab kiag hlais kiag tau tib co siab thiab lub plawv. Phoj Thab Npam Khib sab tes tuav nkaus tau teb ntwg, thiaj li txawm hais kiag rau npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd tias, Yog li ntawd neb xav kawm cov txuj ci no mas neb yuav tsum noj kom tag qhov no rau kuv saib seb ntxim li neb kawm puas yuav tau. Thaum no ces npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd saib zoj, yog hais tias yuav kom kawm cov khawv koob ntawd kom tau es noj qhov ntawd xwb ces nkawd yeej tsis tau ntshai kiag li. Thaum no ces nkawd thiaj li txawm los mus tuav nkaus thooj siab thiab thooj plawv ntawd, noj ntsawv ntsuav noj ntsawv ntsuav qhov ncauj liab plwb ploog ntshav mas nrog tij tauj thiab ntag. Thaum no ces nkawd ob leeg muab sib faib noj tsuag tsuag tag nrho nqos quj qoom tag nrho. Thaum no ces tus pub yib los yog tias cus co Npam Khib ntawd thiaj li txawm ncaws ncaws hau thiaj txawm hais kiag tias, Ub, neb ua tau hauj lwm zoo kawg. Yog neb noj tau li no mas tej zaum neb yuav kawm txoj txuj ci no tsis nyuaj. Txoj txuj ci no mas yog neb tuam tau ib tug tsiaj twg lawm, mas neb yuav tsum noj nws li nqaij, mas thiaj yuav tsis muaj teeb meem, thiab tsis tas li ntawd thiaj tsis muaj txoj kev txhaum txoj kev npam rau neb na. Tiam sis mas yuav tsum yog noj nqaij nyoos ua ntej tso, neb mam li nqa mus vaj mus tsev. Thiab tsis tas li ntawd txoj khawv koob no mas txwv tu nrho tsis pub leej twg paub li. Thaum no ces nkawd thiaj li txawm los mus nrog tus yawm phoj Thab Npam Khib ntawd kawm cov khawv koob txuj ci txia ua tsov ntawd. Mas cov khawv koob txuj ci txia ua tsov ntawd mas yuav tsum yog txheev ib co khawv koob mas thiaj li muaj peev xwm txia tau ua tsov. Thaum no ces nkawd ob leeg txawm rau rau siab kawm cov khawv koob ntawd, mas txoj khawv koob txia ua tsov ntawd mas nws tsuas hais ib zaj kiag xwb. Thaum no ces nkawd txawm nrog tus phoj Thab Npam Khib ntawd los mus kawm pem hav zoov tau muaj peb hnub peb hmo nkaus, hais tib lo qub xwb, txhawm rau qhov kom txia tau ua tsov. Ces nyob rau hnub thib peb kiag ntawd ces thaum no nkawd kawm tiav kiag txoj khawv koob txia ua tsov lawm. Thaum no ces nkawd txawm paub txoj khawv koob ntawd ntxawv ntxawv lawm. Thaum no ces phoj Thaub Npam Kib thiaj li txawm hais kiag rau npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd tias, neb sim sim rau kuv saib seb neb ua puas tau hauj lwm zoo thiab. Thaum no nkawd thiaj li txawm teb plhaw tom ntej zog xwb, txheev kiag teb co khawv koob mas zoo nkaus li lus Suav kuj tsis yog, zoo li lus Hmoob kuj tsis yog, cia li txawm txheev tsuaj tsuag ib zaj tag nrho xwb. Nkawd thiaj li txawm yees kiag ua ciav ob lub cev txaij zus txaij zus txaij zus khoov ntshis teb tug txiv tsov mas loj tsis loj daj rhwb rhuv xwb. Thaum no ces nkawd thiaj li txawm rov qab txia ua tib neeg. Ces phoj Thaub Npam Kib thiaj li txawm hais kiag rau nkawd tias, no nyuam qhuav yog thawj thawj txoj khawv koob xwb. Txoj khawv koob uas txuas ntxiv mas tseem yuav txaus ntshai tshaj qhov no thiab. Txoj khawv koob tom ntej no yog txoj khawv koob uas thaum koj txia tau ua tsov lawm, koj yuav tau los mus tiv thaiv koj tus kheej txhawm rau qhov kom neeg tsis txhob tua tau koj, thiab neeg nyob rau qhov twg los koj tuaj yeem paub tag nrho, mas koj thiaj yuav tsis raug neeg rooj ntxiab thiab neeg tua koj na. Thaum no ces nkawd thiaj li txawm rov qab los kawm txuj kawm ci ces nkawd txawm kawm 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 cov khawv koob no muaj li 10 txoj khawv koob nkaus. Nkawd kawm tiav tag nrho muaj thaj tsam ntawm ib lub hlis nkaus. Thaum no npawg Yeej thiab npawg Yaj poj niam nkawd ob leeg nyob rau tom vaj tom tsev mas txhawj kawg nkaus. Ces nkawd kuj txawm tuaj sib tham, ces nkawd txawm sib tham tias, Ua li cas wb ob niag thaub es ua li cas mus tau muaj ib hlis no tsis pom rov qab los li lawm es xyov yog ciaj los tuag li lawm lauj? Ces nkawd twb tu tu siab lawm. Thaum uas nkawd los mus sib tham pem ua paj ntaub nyob rau ntawm npawg Yeej tsev ntawd, ua li cas nkawd txawm ntsia kiag rau tim ntug zaus li cas txawm pom nkawd ob tug txiv txawm los tib tug mas luag ntxhwb ntxhi tiv los xwb. Thaum no ua rau npawg Yeej thiab npawg Yaj poj niam nkawd mas zoo siab kawg nkaus li. Nkawd thiaj li txawm dhia ib sab puag ib leeg tug me nyuam los mus tos. Thaum uas nkawd tos tau nkawd ob tug txiv los, ces nkawd kuj txawm los qhia rau nkawd poj niam tib si hais tias, Koj niam, wb kawm tau tej khawv koob txuj ci no tag lawm, mas txoj khawv koob no mas txwv tu nrho tsis pub qhia rau leej twg paub nyob rau hauv zej hauv zos no na. Tsis hais niam hlob niam ntxawm tej tij laug tej kwv los yog leej twg li, txwv tu nrho tsis pub qhia li na. Qhia thaum twg ces tuag thaum ntawd xwb na. Thaum no ces nkawd ob tug poj niam los kuj txawm teb ntua tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, wb mam tsis qhia rau leej twg li. Ces txij kiag thaum ntawd los ces lawv ob yig no mas ua cas tau nqaij noj thawm niaj thawm xyoo xwb, lub tsuav nqaij mas tsis paub hais li, nqaij tshiab nqaij qub mas nqaij mas tsheej tsuav nqaij xwb. Tab sis cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos ces lawv kuj txawm tsis paub tias nkawd txawj cov khawv koob txuj ci ntawd. Lawv tsuas xav tias ob tug kwv tij kwv npawg no mas yeej ib txwm nyob rau hauv zej hauv zos no thaum hluas tuaj, mas nyiam nyiam caum npua teb thiab laij hav zoov heev li, yeej kheev keev tau nqaij lawm. Thaum no ces lawv sawv daws kuj txawm saib zoj, ua li cas npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd ob tug no mas txawj txawj yos hav zoov tua tau tsiaj nruab nrag heev li. Ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv ces yog tias leej twg nrog ob tug no mus yos hav zoov lawm, ces yeej yog hais tias ev tsheej niag hnab nqaij kua ntshav nrog zig los mus tsev xwb. Ces ua thiab ua ces tom qab no ces nyob li ntawm qhov uas nkawd tua tau tsiaj zaum twg mas nkawd yeej hlais lub plawv thiab hlais me ntsis thooj siab coj los mus noj ib ob kaug, txhawm rau qhov kom thiaj tsis muaj txoj kev txhaum txoj kev npam. Thaum no ces txawm nyob los muaj ib hnub ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv txawm paub tias ob tug no mas yog ob tug maum pha laus uas na nab nqaij heev li. Yos hav zoov xwb ces tej tsiaj nruab nrag tej tsiaj loj ces nkawd yeej tsum tua tau xwb xwb li. Tiam sis lawv sawv daws yeej tsis ras txog hais tias ob tug no txawj cov khawv koob txia ua tsov. Lawv ib txwm nyob ib zej ib zog ua ke ces lawv yeej xav tias ob tug no ces ntshe maum pha uas tua nqaij thiab nam nqaij xwb. Ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos ces lawv coob leej ntau tus nrog ob tug kwv tij kwv npawg no mus laij hav zoov mus yos hav zoov zaum twg los yeej tau nqaij ris los tsev xwb. Ces nyob los txawm muaj ib hnub ces kuj txawm muaj ib txiv tub txawm tuaj kev deb tuaj txog rau hauv zej hauv zos. Thaum no ib txiv tub ntawd kuj txawm hnov tias npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd mas yog ob tug maum pha laus uas na nab nqaij kawg nkaus li. Ces ib txiv tub ntawd xav thov nkawd ob tug kwv tij kwv npawg kom coj ib txiv tub ntawd los mus yos hav zoov ib ntsug seb zoo li cas. Thaum no ces nkawd kuj txawm ua tsis tau tes li, nkawd thiaj txawm coj ib txiv tub no. Mas ib txiv tub no mas leej txiv lub npe hu ua Nkaub no, ho tus me tub lub npe hu ua Yaj Pov no. Thaum no Nkaub thiab Yaj Pov nkawd Nyob li ntawm Yaj Pov ces kuj tsis tau ntia hluas pes tsawg, muaj thaj tsam ntawm 15 16 xyoo xwb. Thaum no ces lawv plaub leeg txawm muab xub ke tuaj mus yos hav zoov ces lawv txawm mus yos hav zoov puag pem hav zoov dub ces ua cas thaum no Nkaub kuj txawm mus yos ib qho lawm, ho Nkaub tus tub uas yog Yaj Pov kuj txawm mus yos ib qho thiab. Ho nyob li ntawm npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd los kuj txawm nyias mus yos nyias lawm. Thaum no ces Nkaub tus tub nws kuj txawm xav zoj tias, Ub, ua li cas npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd mas yos hav zoov keeb heev li, thiab nam nam nqaij heev li ua li ntawd sim nyas nkawd mus seb nkawd siv lub tswv yim twg nkawd thiaj tua tau nqaij tag npaum. Thaum no ces Yaj Pov thiaj li txawm raws kiag npawg Yeej qab ces thaum no npawg Yeej tsis nco qab ceev faj ces npawg Yeej thiaj li txawm los mus rau puag pem laj roob pem ces thaum no npawg Yeej thiaj li txawm los mus zaum ntua ntawm ib lub pob zeb los mus txheev tsuag tsuag khawv koob. Ces lub sij hawm caij nyoog no ces thaum no ces Yaj Pov uas yog tus me tub Yaj Pov twb tuaj txog ze rau ntawd thiab. Me tub Yaj Pov txawm ke tuaj ke soj ke tuaj ke soj thiab ua tes taw sib nqha tuaj xwb. Ces me tub Yaj Pov txawm nyob rau tim ib lub pob zeb tim no ntsia ntsoov rau sab tid ces ua cas txawm pom npawg Yeej zaum kiag teb pob rau tid. Npawg Yeej txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho xwb npawg Yeej sawv tsees xwb, npawg Yeej ib ce txawm siv txaij zus txaij zus txaij zus npawg Yeej khoov ntshis ua kiag tau teb tug txiv tsov. Thaum npawg Yeej nyob rau ntawd ces ua cas npawg Yeej txawm cia li los mus teb plhaw daj hlaws rau nram ib koog hav ntoo nrad xwb ces thaum no ces Yaj Pov saib zoj, Ub, tam sim no npawg Yeej txia ua tsov lawm lauj. Ces Yaj Pov txawm ntshai ntshai, ces Yaj Pov txawm nyob ntawm lub pob zeb ntawd, txawm nyob ntawd ntshai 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 ces tshee ib me pliag zoj ua li cas txawm siv pom kiag npawg Yeej txawm siv kwv kiag teb tug npua teb los mus tso nrov poog rau ntawm lub pob zeb ntawd. Thaum no ces ua cas npawg Yeej txawm rov qab lub cev tsov txia ntshis los yog kiag lub cev tib neeg. Npawg Yeej thiaj li txawm rho kiag rab riam los mus hno tsuag tsuag lub hauv siab, hlais kiag tau ib thooj siab thiab hlais kiag tau ib thooj plawv uas luaj nkaus li ob nti ntau txawm cia los noj ntsawv ntsuav ntsawv ntsuav qhov ncauj liab ploog ntawd tag nrho so tsuag tsuag, thiaj li txawm ev kiag tus npua teb ntawd muab xub ke los mus lawm xwb. Thaum uas npawg Yeej ev kiag tus npua teb ntawd los txog nram toj zog no xwb ua cas npawg Yeej txawm sim hnov khaub nrov thij rhuaj sab tim ib lub pob zeb tuaj. Npawg Yeej thiaj txawm muab kiag tus npua teb tso nrov poog rau ntawd. Npawg Yeej thiaj li txawm tig loo ntsia rau tim lub pob zeb tid, ua li cas txawm siv pom kiag khaub co co tid. Npawg Yeej thiaj li txawm dhia ceev ceev los mus txog ntua tom ntej tod, taw loo phom rau ntawm qhov khaub co co ntawd, nta kiag qib phom qhau phiaj kab npaj nyem lawm xwb ntag, tej zaum yuav tsum yog tsiaj loj xwb. Ua cas khaub co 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 tshwm plaws ua li cas ho yog tus me tub Yaj Pov xwb. Thaum no ces me tub Yaj Pov ces ntsej muag tuag tag. Me tub Yaj Pov thiaj li txawm tsa sab tes thiaj txawm hais kiag tias, Ub, npawg Yeej, yog kuv xwb, tsis txhob tua kuv na. Thaum no ces Yaj Pov txawm los txog ntua rau ntawd ces npawg Yeej thiaj li txawm hais kiag rau me tub Yaj Pov hais tias, Puas yog koj twb pom dab tsi tag lawm? Thaum no ces me tub Yaj Pov thiaj li txawm co hau nto tias, Kuv yeej tsis pom li, puas tab no koj nyob pem lub pob zeb pem ua li cas los kuv yeej tsis pom li. Thaum no ces npawg Yeej thiaj li txawm dag kiag tias, Kuv twb pom koj na, koj tseem tsis pom kuv thiab. Kuv twb pom koj ntsia ntsoov kuv ne, puas yog koj pom kuv lawm? Thaum no ces me tub Yaj Pov txawm ua tsis tau tes ces txawm teb ntua tias, Ub, twb yog kuv pom kawg, qhov tseeb tiag koj txawj cov khawv koob no los sav hlob. Thaum no ces npawg Yeej thiaj txawm ncaws ncaws hau, npawg Yeej thiaj li txawm teb ntua tias, Yog los mas me tub, kuv txawj cov khawv koob no me ntsis me ntsis thiab es kuv thiaj tom tau tsiaj xwb. Thaum no npawg Yeej ua tsis tau tes li cas ces nkawd ob leeg thiaj li txawm los rau nram chaw nram no. Thaum no ces npawg Yeej txawm los tso tus npua teb nrov poog rau ntawd ua nws nplooj xyoob nplooj ntoo ya zom zaws. Ces tib lub sij hawm caij nyoog no ces Nkaub kuj txawm mus yos hav zoov tsis tau los thiab. Ces tib me pliag zoj ntawd ces thaum no ces npawg Yaj txawm ev tib tug mos lwj los mus tso nrov poog rau ntawd thiab. Thaum no ces nkawd ob tug tij kwv npawg los ua ntej ces thaum no ces me tub Yaj Pov txiv tseem tsis tau los. Thaum no ces npawg Yeej thiaj li txawm ntxhi kiag rau npawg Yaj tias, Ub, npawg Yaj, tam sim no mas tus me tub no tau pom kuv tej khawv koob txuj ci no tag lawm, es kuv tsis nco qab ceev faj, kuv tso siab dhau lawm, es tus me tub no tau pom kuv tag lawm, zaum no yuav ua li cas? Thaum no ces nkawd thiaj li txawm sib tham zoj tias, Ub, yog tus me tub no pom tag lawm, mas muaj ib hnub twg tus me tub no yuav tsum qhia nws txiv los yog tias qhia neeg xwb xwb li, es wb yuav ua li cas? Thaum no ces npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd thiaj li txawm xav zoj tias, Wb tsis muaj txoj hauv kev lawm, kawg tu sab kav theej lawm xwb, yog tsis li ces lawv yeej tsum paub xwb xwb li. Thaum no ces nkawd tsis pom qab ua li cas ces nkawd thiaj li txawm xav zoj tias kawg tib txoj hauv kev uas muab tu sab kav theej los yog hais tias tu pov tseg lawm xwb. Thaum no npawg Yeej thiaj li txawm hais kiag rau tus me tub Yaj Pov ntawd tias, Me tub, koj nrog kuv ua luag mus rau puag tom ntej tod es wb mus tho peb tug plawv toov laj tod coj los mus xyaw thiab seb es thiaj qab cov nqaij no. Thaum no ces me tub Yaj Pov kuj txawm teb ntua tias, Ua ntawd los mas hlob. Ces nkawd ob leeg thiaj li txawm mus kiag rau puag tom ib tsob toov laj mas nyob tom no ntsia mas pom lub ntsis toov laj tshwm puag tom ib ncua muag tod thiab. Ces nkawd txawm mus ruj ruaj ruj ruaj tod ces thaum no ces mus zoj rau tom ntej xwb. Thaum no ces npawg Yaj twb txia ua ib tug tsov rhia pem no teb los mus khawm nkaus, muab kiag me tub Yaj Pov npawv nkaus cej pas tom ua nws tuag kiag. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj txawm muab kiag tus me tub Yaj Pov ntawd pus kiag mus rau puag pem laj roob pem. Thaum no ces tus me tub Yaj Pov twb tuag lawm, twb raug npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd muab tom tuag lawm. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj txawm xav zoj tias tam sim no wb muab tua tuag lawm, mas yuav kom txhob npam wb mas wb yuav tsum tau muab noj nqaij xwb xwb li. Thaum no ces nkawd tsis pom qab ua li cas ces nkawd thiaj li txawm tau muab tus me tub Yaj Pov ntawd los mus phua lub hauv siab, hlais tau ib qho nqaij uas yog ib qho siab thiab ib qho plawv, nkawd thiaj txawm muab coj los noj. Ces thaum nkawd saj raug nqaij neeg ces ua li cas nqaij neeg yuav mus qab tshaj nqaij ntsuab nrag los yog tias nqaij tsiaj hav zoov lawm kaum npaug, noj mas hnov qab zib ntxiag ho ua ciav qab tshaj plaws li. Thaum no ces nkawd ob lub siab mas kub khawv xwb, nkawd xav zoj tias qab tag npaum no ces wb muab tus me nyuam no noj kiag xwb. Thaum no ces nkawd ob tug kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li txiav txim siab muab kiag tus me nyuam tub ntawd los mus noj tej siab tej ntsws tej hnyuv tag thiaj txawm muab tus me nyuam tub ntawd qhuav noj tsis tas, muab coj los mus faus cia lawm. Thaum no nkawd thiaj li txawm los mus ntxuav muag tes ntxuav taw tej tag, los mus nyob rau nram chaw nram no, ces nkawd txawm los tseev tus npua teb thiab tseev tus mos lwj ntawd. Thaum uas nkawd tseev tus mos lwj thiab tus npua teb ntawd tau ib pawg nqaij ncho lug rau ntawd, txawm kev tseev kev qha muab kev luas coj los mus kev qha ces ua ciav txawm hnov khaub nrov thij rhuaj thij rhuaj tod. Ua ciav thaum no Nkaub mam li tshwm plaws tod ces Nkaub txawm saib zoj, Ua li cas neb twb tua tau ob tug tsiaj loj lawm los sav? Ces npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd thiaj txawm teb ntua tias, Yog los mas hlob, wb twb tua tau ob tug tsiaj loj no lawm, ua li ntawd koj tua puas tau dab tsi thiab? Thaum no ces Nkaub thiaj txawm teb ntua tias, Kuv tua tau ib tug nyuag ho huam no xwb, tua tsis tau tsiaj loj thiab, tua tau tib tug ho huam thiab ib tug nas txheeb no xwb. Thaum no ces thaum no Nkaub mam li los nyob rau ntawd ces Nkaub txawm tos tos ua li cas ho tsis pom nws tus me tub Yaj Pov los li. Ces nws thiaj txawm nug kiag tias, Ua li ntawd neb puas ntsib kuv tus me tub rau twg lawm, thiab puas hnov nws mus rau qhov twg? Ces nkawd kuj txawm co co hau nkawd tias, Ub, tsis pom li as. Puas tab no peb yuav mus yos mas wb yeej mus ua ntej lawm, es neb ib txiv tub lawv qab seb neb yuav mus rau qhov twg xwb, seb koj pom nws mus rau qhov twg lawm xwb. Thaum no ces Nkaub thiaj txawm teb ntua tias, Kuv mus no rau sab tid lawm, ho kuv tus me tub mus no rau tod lawm xwb na. Ces nkawd txawm tos tos muab cov nqaij ntawd qha ces ua ciav ib chim ib tag hmo los tsis pom tus me tub los li. Nyob rau tag kis sawv ntxov los tsis pom li, lub hnub twb tuaj siab siab lig lig lawm los tsis pom tus me tub los li. Thaum no ces Nkaub mam li pib txhawj ces Nkaub thiaj txawm hais rau npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd tias, Ub, tsis pom kuv tus me tub los li. Peb sawv daws mus sib pab nrhiav seb puas pom kuv tus me tub xwb lauj. Thaum no ces lawv txawm los mus nrhiav tus me tub Yaj Pov ces txawm nrhiav rau ub rau no, qw qab roob rau qab hav, qaum hav rau qaum hav ces ua ciav txawm nrhiav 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 ib hnub nkaus tsis pom li. Thaum no ces Nkaub txawm nyuaj siab heev li, Nkaub thiaj txawm hais kiag rau ob tug kwv tij kwv npawg ntawd tias, Ub, ua li cas peb twb nrhiav tau ib hnub nkaus txhua kaum dej kaum hav los peb twb nrhiav tag lawm, es ua cas nrhiav tsis pom li? Thaum no ces nkawd kuj txawm teb ntua tias, Ub, yog tsis pom li no mas nyab tsam ib pliag nws yuam kev, es nws yuam kev ces nws yim mus yim deb yim mus yim deb lawm xwb. Thaum no ces ua rau Nkaub txawm quaj quaj ces Nkaub thiaj li txawm hais kiag rau npawg Yaj thiab npawg Yeej nkawd tias, Ub, tej zaum yog li koj lawm xwb. Tej zaum nws mus poob zoo lawm, es nws ke mus thiab mus mus thiab mus ces ntshe nws twb mus tau ib hmo no ces ntshe nws twb mus tau deb heev lawm, peb thiaj nrhiav tsis tau xwb. Thaum no ces Nkaub txawm quaj quaj ces Nkaub thiaj txawm hais rau nkawd tias, Peb rov qab mus nrhiav ib zaug ntxiv seb puas pom kuv tus me tub tso. Ces lawv rov qab mus nrhiav tau ib hnub nkaus los ua cas yeej tsis pom li, tsis pom ib tug lw mus rau qhov twg li thiab. Ces lawv kam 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 nrhiav tau muaj peb hnub nkaus tsis pom. Ces lawv thiaj txawm ua ib siab rov qab los, ces thaum no ces Nkaub txawm quaj quaj taug kev kawg nkaus li. Ces lawv txawm muab Xub Ke los mus tsev los lawm. Ces Nkaub thiaj li txawm muab Xub Ke tawm ntawm lub zos ntawd rov qab los tsev ib leeg uas yog tsis muaj nws tus me tub lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog no ces thaum no ces ob kwv tij kwv npawg ntawd nkawd saj raug nqaij neeg lawm. Ces nkawd txawm hnov tau tias nqaij neeg mas qab qab kawg nkaus li. Thaum no ces nkawd thiaj li txawm los mus nrhiav tau tej lub tswv yim. Nkawd txawm mus puag nram tej zos Nplog uas muaj tej lub zos Nplog uas muaj cov tub hluas nyuam qhuav nto hluas es lawv tuaj mus yos hav zoov. Ces nkawd yeej txia ua tsov los mus yos thiab los mus tos cov tub hluas uas mus yos hav zoov ntawd, muab tom tej tug hluas coj los sib faib noj li. Ces thiaj li ua rau cov tub hluas Nplog nyob rau qee lub zos txawm ploj ploj tas zog, ces kuj ua rau lawv tsis paub tsis nkag siab li thiab. Lawv kuj txawm xav zoj tias tej zaum ntshe yog cov tsov hav zoov es los muab lawv tej tub uas mus yos hav zoov tom noj lawm xwb. Ces nkawd txawm tom tom cov pub thawj thiab cov Nplog ib lub zos dhau ib lub zos, ces lawv tej neeg ploj ploj ces lawv tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces lub sij hawm caij nyoog twb dhau los ntev tsawv lawm. Thaum no nkawd ob kwv tij kwv npawg ntawd rov qab los nyob rau hauv zej hauv zos, ces kuj yog tias los mus tom tsiaj nruab nrag coj los mus rau poj niam tub se noj ua liaj ua teb thaum niaj thaum xyoo xwb. Thiab ntev ntev ib ob hlis twg mas ob tug kwv tij kwv npawg no yeej ntaus tswv yim los mus rau tej lub zos Nplog uas nyob deb deb ntxim li yuav tuaj tsis txog rau lub zos ntawd lawm. Ces nkawd yeej txia ua dab ua tsov los mus tom tej tug Nplog coj los noj tag ces mam rov qab los tsev li. Ces ua li no los mus tau ntev loo, ces thaum no nkawd twb muaj hnub nyoog tsawv lawm thiab, ces thaum no ces nyob li ntawm npawg Yaj los kuj yog tias muaj ib tug tub thiab, tus tub ntawd nyuam qhuav nto hluas lawm thiab. Ho npawg Yeej los kuj yog tias muaj ib tug ntxhais nyuam qhuav nto hluas nkauj. Thaum no ces npawg Yeej thiab npawg Yaj nkawd kuj txawm tsis tshua ua ke lawm, rau qhov tias nyias laus nyias ces nyias kuj mus nyob nyias, nyias ua nyias liaj nyias teb lawm thiab xwb. Nyias pw nyias liaj nyias teb thiab tsis tas li ntawd los qee lub sij hawm thaum uas nqhis nqaij neeg ces los mus sib yaum, los mus tom neeg noj xwb no na. Thaum no ces txawm nyob los muaj ib hnub ces thaum no ces npawg Yeej nws tus me tub kuj yog hais tias loj hlob tiav hluas lawm thiab nyiam nyiam yos hav zoov rau qhov tias nws txiv mas txawj txawj yos hav zoov ces tua tau tsiaj heev heev ces thaum no ces npawg Yeej tus me tub hlob ntawd kuj yog hais tias xav xav kom tshaj lij ib yam li nws txiv thiab. Ces nws kuj txawm los nug nws txiv tias, Txiv, koj yos hav zoov li cas xwb ua cas koj yuav mus txawj yos hav zoov thiab txawj tua tau nqaij tsiaj nruab nrag ua luaj li? Thaum no npawg Yeej kuj txawm teb ntua tias, Me tub, nyob li ntawm kuv ces kuv kuj txawj me ntsis khawv koob los mus dib tej nyuag nas nyuag noog no xwb thiaj li tau tua, tab sis koj hnub nyoog tseem me thiab ces lwm hnub kuv mam qhia koj. Thaum no ces txawm hais li ntawd ces txawm nyob rau ntawm tsev teb ntawd ces txawm nyob los muaj ib hnub ces npawg Yeej thiab nrog rau npawg Yaj nkawd tsis tshua tau khoom los mus sib ntsib los mus tom neeg noj lawm. Ces npawg Yeej txawm ntsia nws tus me tub ces tib tug me tub mas ua cas dawb paug mos nyoos loj siab ntshua. Thaum no lawv pab niam tub txiv nyuag nyob rau ntawm tsev teb ntawd ces ua cas npawg Yeej txawm ntsia ntsia nws tus me tub tag, txawm cia li nqos nqos ob ncauj quj qoov quj qoov li. Thaum no npawg Yeej poj niam thiaj li txawm hais kiag rau npawg Yeej tias, Koj txiv, ua cas koj ntsia wb tug me tub nruj tag npaum li ntawd thiab tsis tas li ntawd los ua cas koj mus nqos ob ncauj quj qoov li ko yuav ua li cas? Thaum no npawg Yeej thiaj li txawm teb ntua tias, Ub, koj niam, tsis muaj dab tsi thiab, twb yog kuv ntsia wb tus me tub tias wb tus me tub loj lawm es ntshe wb yuav tau nyab lawm xwb. Thaum no ces npawg Yeej txawm teb li no rau nws poj niam thiab. Ces txawm nyob los muaj ib hnub ces thaum no ces npawg Yeej thiab nrog rau nws tus me tub hlob nkawd ob leeg txawm tuaj mus yos hav zoov. Ces nkawd mus txog rau puag pem hav zoov ces thaum no npawg Yeej txawm tua tau ib tug npua teb coj los mus tso nrov poog rau ntawd. Thaum no npawg Yeej xav xav txog cov nqaij tib neeg uas qab dhau lawm, npawg Yeej thiaj li txiav txim siab muab kiag nws tus me tub hlob muab tom thiab muab qhau tsuag tsuag npawv nkaus cij pas. Thaum no npawg Yeej thiaj li txawm muab phua hauv siab noj tej nyuag plab hnyuv ntsws mas qab tsis qab noj hlw hlawv hlo hlawv hlo ho ntshav mas liab vog xwb. Thaum uas npawg Yeej noj tag nrho ntawd ces npawg Yeej mam li nco xav thiab mam li thim xav tau ces nws twb muab nws tus me tub tom tuag twb muab noj tej siab ntsws tag lawm. Thaum no ces npawg Yeej mam li quaj quaj. Thaum uas npawg Yeej nqhis nqaij neeg lawm ces ua rau nws cheem tsis tau nws tus kheej lawm, rau qhov tias nws pam neej pam dab lawm xwb. Thaum no ces nws mam li nco ces nws tus me tub twb tuag ho tej plab hnyuv twb pawv tag lawm. Thaum no ces npawg Yeej tsis pom qab ua li cas ces npawg Yeej ntshai ntshai nws poj niam thiab tsam nws poj niam cem thiab tsis tas li ntawd los npawg Yeej tu tu siab qhov uas npawg Yeej ua li ntawd rau nws tus me tub lawm thiab. Npawg Yeej thiaj li txawm los mus khawb tau av txawm muab nws tus me tub coj los mus faus muab nplooj qhuav npog tag ces npawg Yeej thiaj li txawm ev ib qho nqaij npua teb ntawd rov qab los rau nram teb ntawm no. Thaum npawg Yeej los txog rau nram teb nram no ces thaum no npawg Yeej poj niam thiaj li txawm nug npawg Yeej hais tias, Ub, koj txiv, me tub neb mus laij hav zoov ces pom koj los xwb es me tub ne? Ces npawg Yeej thiaj li txawm teb ntua npawg Yeej poj niam tias, Koj niam, twb yog me tub wb mus laij hav zoov rau puag nram roob ub sab nraud, es nyob rau sab nraud txawm muaj ib tug tsov loj heev li, txawm muab me tub tom lawm, kuv pab tsis tau me tub thiab tua tsis tau tus tsov ntawd li, thiab kuv thiaj li khiav los lawm xwb, mas tsis pom qab yuav ua li cas li lauj koj niam lauj. Thaum no npawg Yeej los kuj quaj kawg nkaus li thiab, ho npawg Yeej poj niam los kuj quaj kawg nkaus thiab kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Thaum no npawg Yeej poj niam mam li ua tib zoo saib ua cas zoo nkaus li npawg Yeej rov txawv tas zog. Thaum npawg Yeej ntsia npawg Yeej poj niam mas zoo nkaus li muaj ib tso nyas nyas thiab tsis tas li ntawd los npawg Yeej mas tsw tsw nyoos tas zog li, qhov ncauj lam du lug lug, tab sis hais lus rau npawg Yeej poj niam xwb mas tsw nyoos txiag xwb. Thaum no npawg Yeej poj niam thiaj li mam ua tib zoo saib npawg Yeej, ua cas npawg Yeej coj txawv txawv lawm, thiab tsis tas li ntawd thaum uas npawg Yeej los mus ua qaig ntawd mas tsw nyoos txiag xwb. Tsis tas li ntawd los npawg Yeej poj niam rau tau mov ua tau nqaij, npawg Yeej yeej tsis noj li. Npawg Yeej tsuas hais tib lo tias, Koj niam, tsau plab dhau lawm es koj mam noj xwb. Thaum no ces npawg Yeej poj niam txawm pib paub zuj zus tias, Ub, nyab tsam ib pliag ho yog nws tus txiv txawj txia ua tsov es muab nws tus me tub tom lawm thiab, thiab tsis tas li ntawd los ib pliag tsam ho muab nws tom thiab. Thaum no ces ua rau npawg Yeej poj niam txawm cia li ntshai lauj, npawg Yeej poj niam txawm cia li los noj mov tib tug mas tshais tes mas tshee nkuj nqa xwb. Npawg Yeej thiaj li txawm hais kiag tias, Koj niam, ua cas zoo nkaus li koj tshee ua luaj, yog muaj dab tsi? Npawg Yeej poj niam thiaj li txawm teb ntua tias, Koj txiv, twb yog zoo li hnub no kuv tsis tshua xis neej thiab, es zoo nkaus kuv muaj ntsis ua npaws xwb. Tej zaum ntshe kuv mus ua tsis tau teb lawm es kuv so me ntsis tso, koj kav tsij mus ua teb na. Ces nyob rau hnub ntawd ces thaum no npawg Yeej thiaj li txawm nqa rab hlau los mus ua teb nyob rau puag pem luag teb lawm. Thaum no npawg Yeej poj niam mam li muab xub ki khiav ces npawg Yeej poj niam twb khiav thaum yav sawv ntxov. Npawg Yeej poj niam txawm khiav khiav los txog tsev ntua tav su. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum tav su tom teb ces thaum no npawg Yeej mam li los puag pem luag teb los mus rau nram tsev teb. Npawg Yeej mam li los mus hu mam los nrhiav npawg Yeej poj niam ua ces nrhiav rau txhua txhia qhov chaw los tsis pom li. Thaum no npawg Yeej thiaj mam xav zoj tias, Ub, tej zaum ntshe kuv poj niam paub lawm lauj, hais tias kuv muab kuv tus me tub tom thiab muab noj tag lawm, yog li no kuv poj niam thiaj li khiav lawm xwb. Tam sim no tej zaum ntshe poj niam twb mus txog rau tom zej tom zos lawm, yog li ntawd ntshe kuv yuav tsis mus tom zej tom zos lawm. Kuv tseem mus tom zej tom zos thiab ces ntshe ib pliag cov neeg nyob rau tom zej tom zos lawv kawg muab kuv tua pov tseg xwb. Nyob rau tom zej tom zos tod muaj tus puav txawj txuj ci khawv koob thiab, tshwj xeeb mas tus yawg Tooj Tsua thiab nrog rau tus yawg Liaj Ntsais nkawd ob tug no mas muaj txuj heev kawg nkaus li thiab. Thaum no ces npawg Yeej thiaj li txiav txim siab nkag rau pem hav zoov txia ua tsov los mus tom tej tsiaj ntsuab nrag noj ua hnub ua hmo lawm li xwb. Ces thaum no ces npawg Yeej poj niam los txog ntua tsev ces mam los qhia kwv tij neej tsa thiab los mus qhia tus yawg Tooj Tsua thiab tus yawg Liaj Ntsais nkawd ob tug no. Thaum no nkawd mam li paub kiag tias, Ub, tos uas npawg Yeej nkawd txhuj kum yuav tau nqaij noj thaum niaj thaum xyoo li, yeej vim yog nkawd twb mus nrhiav tau cov txuj ci kawm tau ua tsov no lawm. Thaum no ces lawv mam li pib txob txhawj ces lawv tsis pom qab ua li cas. Ces thaum no yawg Tooj Tsua thiab nrog rau Liaj Ntsais thiab ob peb tug laus neeg thiab ob peb tug hluas, lawv mam li kwv phom zoj zeeg ncaj qha mus rau puag tom teb, npaj mus yos thiab mus ntes tus npawg Yeej no. Thaum lawv mus txog ntua rau tom teb ces ua cas tsev teb nqha nrig qhov cub ces twb nphob nphob lawm, tau muaj plaub tsib hnub twb tsis muaj neeg rauv taws. Thaum no lawv mam mus yos rau txhua txhia qhov chaw ces lawv yeej nrhiav tsis tau npawg Yeej li. Ces npawg Yeej yeej mus rau hav zoov hav tsuag lawm li lawm xwb. Thaum no cov neeg nyob rau tom zej tom zos lawv mam li paub tias, Ub, tam sim no mas npawg Yeej yog ib tug neeg uas noj tau nqaij nyoos lawm thiab noj tau nqaij neeg lawm, mas yog ib qho uas phom sij kawg nkaus rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas lawv yuav tau mus ua liaj ua teb pw nyob rau nruab zoov nruab tsuag nruab liaj nruab teb. Thaum no ces lawv txawm sib tham zom zaws nroj nrooj, ces txawm nrov tuaj mus txog rau puag tom lub zos 18. Thaum no pov Ceb Muag txawm nyob rau hauv zej hauv zos 18 hauv uas yog nrog Tub Zoov Dub thiab Tub Zoov Dub poj niam nkawd nyob rau hauv. Thaum no Pov Ceeb Muag txawm hnov txog lawv tham txog li ntawd hais tias nyob rau puag tom lub zos Roob Tw Nab tod, mas muaj ib tug yawg mas txawj khawv koob heev li, txawj cov khawv koob txia ua tsov ntawd, mas nws los tom tib neeg tsis yog tias tom tsiaj qus xwb, los mus tom tej mab tej sua thiab los mus tom tej tib neeg. Tau ua cov mab sua lawv ploj ploj pawv pawv los tej zaum yuav tsum yog tus neeg ntawd lawm xwb xwb li. Thaum Pov Ceeb Muag hnov dheev li ntawd, Pov Ceeb Muag kuj txawm muaj qhov txhawj xeeb txog cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau tom lub zos Tw Nab tod, vim rau qhov tias tus neeg ntawd nws txawj cov khawv koob ntawd lawm, mas nws los mus noj nqaij haus ntshav yog nws saj raug nqaij tib neeg lawm, mas nws yeej yuav tsum qhuav siab qhawv los mus yos tib neeg, tsis hais mab sua los yog peb Hmoob, tom noj nyob rau yav kev yav ncua xwb xwb li. Thaum no ces Pov Ceeb Muag thiaj li txawm hais rau Tub Zoov Dub tias, Me tub thiab me nyab, nej nyob rau hauv vaj hauv tsev na, kuv mus rau puag tom lub zos Roob Tw Nab tod, kuv yuav los tshawb fawb qhov uas tib neeg txawj txia ua tsov ntawd. Nyab tsam ib pliag lub zej lub zos tod cov niam txiv laj mej pej xeem ho raug kev kub ntxhov thiab. Thaum no ces Tub Zoov Dub thiaj txawm teb ntua tias, Ua li ntawd los mas txiv, koj mus no ces ua twb zoo saib na. Thaum no ces Pov Ceeb Muag mas twb muaj hnub nyoog lawm, thaj tsam 40 tawm xyoo, cov plaub hau ces twb dawb ib kuag, cov hwj txwv mas kom nyo ntev ntev. Thaum no Pov Ceeb Muag txawm hnav ib ce khaub ncaws Hmoob txho tsuj tsawv thiab sia ib rab ntag. Pov Ceeb Muag txawm muab xub ke mus rau puag tom lub zos Tw Nab tod. Thaum Pov Ceeb Muag mus txog ntua rau tod ces Pov Ceeb Muag txawm mus noog cov niam txiv laj mej pej xeem tod. Ces cov niam txiv laj mej pej xeem los kuj txawm qhia qhov tseeb tag rau Pov Ceeb Muag. Thaum no Pov Ceeb Muag thiaj li txawm mus zuj zus rau puag pem hav zoov lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd twb dhau los mus tau muaj ib tog hli tom qab lawm. Ces txawm muaj ib pab niam tub txiv nyuag lawv muab xub ke tuaj los mus pw teb nyob rau puag nraum lawv daim teb uas yog sab roob sab nraum ub nraud. Ces lawv pab niam tub txiv nyuag ntawd ces lawv txawm los mus ua teb, ces qhov teeb meem uas txia ua tsov tom neeg ntawd twb dhau mus tau ib tog hli, ces twb ua rau lawv twb tsis nco qab lawm. Tam sim no ces thaum no ces npawg Yeej kuj txawm yog hais tias mus nyob hav zoov hav tsuag, mus noj nqaij nyoos noj nqaij ntsuab nrag, twb tau muaj ib tog hli lawm. Thaum no npawg Yeej txawm huam huam nqaij tib neeg, hnov zoo nkaus qhuav siab qhawv thiab xav noj heev li. Ces npawg Yeej thiaj li txawm los txog ze rau ntawm pab niam tub txiv nyuag lawv daim teb ntawd. Thaum no npawg Yeej saib ua ciav lub tsev teb mas ncho paj puj pauv nrog rau daim teb, cov nplej ces tab tom dauv tawv qaib. Thaum no npawg Yeej thiaj li txawm los nyas zuj zus. Npawg Yeej thiaj li txawm pom kiag pab niam tub txiv nyuag muaj ib tug tub muaj hnub nyoog thaj tsam 7 xyoo. Thaum uas npawg Yeej pom dheev li ntawd xwb mas ua rau npawg Yeej mas nqos ob ncaug nrov qiv qoov xwb. Thaum no npawg Yeej thiaj xav zoj tias hmo no mas yuav tsum tau zaub qab xwb xwb li, yuav tsum tau noj nqaij neeg xwb xwb li. Ces tib lub sij hawm caij nyoog ntawd ces thaum no ces Pov Ceeb Muag txawm muab xub ke los zuj zus rau ntawm lub tsev teb ntawd thiab. Thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj li txawm saib loo sab taum zoov ua li cas pom ib tug txiv neej yawg laus nkoos, hwj txwv mas kom nyo dub nciab txho paug, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob, sia ib rab ntag, muab xub ke tuaj tuj taws tuaj txog ze rau ntawd. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj txawm hu kiag tias, Ub, tus txiv hlob los yog tus yawg, koj tuaj mus dab tsi koj tuaj txog rau ntawm no? Thaum no Pov Ceeb Muag thiaj txawm teb ntua tias, Qhov kuv tuaj no ces yog tuaj pab koj ntag. Thaum no ces ua rau tus txiv tsev ntawd tsis nkag siab li. Ces Pov Ceeb Muag thiaj txawm nkag plaws rau hauv tsev. Pov Ceeb Muag thiaj txawm tham qhia tsuag tsuag rau tus txiv tsev ntawd tias, Tam sim no mas tus npawg Yeej yog tus neeg uas txawj txia ua tsov ntawd tab tom los ze ze ntawm no lawm, tab tom los nyas nej pab niam tub txiv nyuag ntawm ko tom ntag. Thaum no ua rau tus txiv tsev ntawd tsis nkag siab li, nws thiaj txawm xav zoj tias tej teeb meem no twb dhau los tau muaj ib tog hli lawm, nyaj tsis muaj thiab puas yog koj dag peb xwb. Thaum no ces tus txiv tsev ntawd txawm nug li ntawd ces Pov Ceeb Muag thiaj txawm teb ntua tias, Ua li no na, tam sim no nej kav tsij nkag mus rau qab txag kom tag, es cia kuv ua khawv koob me ntsis me ntsis thaiv, thiab txwv tu nrho tsis pub nej sawv daws tawm hauv qab txag tawm los sab nraum no na. Txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim los txwv tu nrho tsis pub tawm hauv qab txag los li. Thaum no lawv pab niam tub txiv nyuag, lawv thiaj li txawm nkag plaws rau hauv qab txag mus nyob tsheej pawg hauv qab txag. Pov Ceeb Muag thiaj li txawm ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, muab kiag lub pawv xov coj los cab tsuag tsuag, nti lawv tsuag tsuag tag nrho ntawd. Pov Ceeb Muag thiaj li txawm los zaum kiag rau ntawm lub txaj qhua ntawd. Pov Ceeb Muag txawm muab rab ntaj coj los hov hov ntawm lub zeb ho ntawd. Thaum no Pov Ceeb Muag txawm hnov ua li cas nyooj laws sab nraum zoov tuaj lawm ntag. Thaum no ces Pov Ceeb Muag thiaj li txawm xav zoj tias, tam sim no ces tej zaum rab ntaj ntse txaus lawm lauj, nyaj txaus lawm. Pov Ceeb Muag mam li tso plhuav ntawm lub tsheb ho nqa kiag rab ntaj los mus qhib plho qhov rooj saib nraum zoov no has tib tug txiv tsov mas loj tsis loj zam zis sab nraum zoov xwb. Thaum no ces Pov Ceeb Muag thiaj li txawm hais kiag tias, Ub, koj tus ntawm ko mus kawm tau tej khawv koob txuj ci ntawm ko, koj coj los mus siv rau sab phem li ko xwb. Tam sim no yog koj lub zwm txwv uas koj tau mus lav koj lub txim txhaum nyob rau dab ntxiag teb lawm ntag. Thaum no ces ua rau tus tsov ntawd mas ua heev tsis heev thiaj li txawm teb plhaw los rau ntawm Pov Ceeb Muag. Thaum no Pov Ceeb Muag thiaj li txawm dhia ua nws ceev tsis ceev pom yaj ntshis txawb ntua tom qub qab tod. Pov Ceeb Muag thiaj li txawm muab rab ntaj ntsaws kiag rau Pov Ceeb Muag lub khaub hnab. Pov Ceeb Muag thiaj li teb plhaw los tuav nkaus tus tsov ntawd tus kwv tw, thiaj li txawm muab teb fiav mas tus tsov ntawd mas tib tug luaj nkaus ncaim nees tab sis mas ua nws fiav si nrov toog ib lub pov luaj tid nws ncho pa lug, ua rau tus tsov ntawd txawm ncho ncho ob peb plhaw tod ntxi kaus nyas tod teb plhaw los tom no. Thooj txhij lub sij hawm ntawd Pov Ceeb Muag thiaj li txawm xa teb nrig tom no tuaj mus ya ntxiag txij nkaus qab nthab tom no, xa ib nrig rau tus tsov ntawd hauv pliaj nrov thoob ua rau hnov zooj nyoos, ua rau tus tsov ntawd txawm cia li vau nrov toog rau ntawd ncho pa lug. Tus tsov ntawd ces ib ce muag nthav zooj nyoos rau ntawd lawm xwb. Thaum no ces Pov Ceeb Muag thiaj li txawm nkag kiag rau hauv tsev muab cov paws xov daws tsuag tsuag thiaj li txawm hais kiag tias, Nej pab niam txub txiv nyuag ces tawm tau los lawm. Tam sim no tus tsov los yog tus dab phem ntawd uas yog nej tus kwv tij Hmoob ntawd ces tau tag sim neej nyob rau sab nraum zoov lawm. Thaum no lawv mam li tawm los saib no has ub, tib tug tsov mas loj tsis loj li txaij nraug zees daj rhwb rhuv. Thaum no ces Pov Ceeb Muag thiaj li txawm los ua khawv koob tshuab tshuab tag nrho, muab kiag ib co pob kws liab coj los mus w tsuag xwb, ua ces lub cev tsov ntawd txawm yaj ntshis los yog kiag tib tug yawm thaub Hmoob uas yog txawm yog npawg Yeej ntag. Thaum no ces npawg Yeej ces twb yog plaub hau ntev ntev hwj txwv ntev ntev, ho tib tug ceb ceb muag, hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab ntuag ntuag, lub hauv pliaj ces doog dub nciab, raug Pov Ceeb Muag muab xa ib nrig ua nws hauv pliaj tawg tag. Thaum no ces ua rau lawv mam li los mus rau puag tom zej tom zos mam li hais kwv tij neej tsa lawv sawv daws mam tuaj muab npawg Yeej coj los mus faus cia ua ib pawg av lawm. Ces tej teeb meem tshwm sim thiab tej xwm txheej 100 tsav yam no ces thaum no ces npawg Yaj yeej paub tab sis npawg Yaj yeej tsis qhia rau leej twg thiab nws yeej tsis nthuav nws tej txuj tej ci los mus siv rau sab phem, ces nws txawm ua twb ywm tsis pub leej twg paub li xwb. Tab sis npawg Yaj yeej txawj cov khawv koob txia ua tsov ntawd. Thaum no ces Pov Ceeb Muag txawm los rau ntawm lawv zej lawv zos ces lawv kuj txawm xav zoj tias tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Thaum no Pov Ceeb Muag mam muab xub ke los tuj taws los mus rau puag tom zej tom zos uas yog lub zos 18, tom qhov uas Pov Ceeb Muag nyob rau tod. Thaum Pov Ceeb Muag los mus txog rau tom ib ntu kev ntawd, ua ces Pov Ceeb Muag txawm hnov zoo nkaus li txawv txawv, hnov zoo nkaus ib ce xob vog. Thaum no Pov Ceeb Muag thiaj li txawm nres nkaus, Pov Ceeb Muag thiaj txawm nyooj lawm thiaj li txawm xav zoj tias, Ub, ua cas ib cheeb tsam ze no tseem muaj ib tug tsov dab thiab los yog ua cas? Koj yuav tawm los ces tawm los na, koj tsis tawm los ces koj ntev koj ua peb ya, koj luv koj ua ob ya ntag. Thaum Pov Ceeb Muag nthe nqho li no ces ua li cas txawm cia li ntsiag to lawm. Pov Ceeb Muag thiaj txawm txheev tsuj tsuag khawv koob yos kiag ib puag ncig ntawd, ua li cas tus tsov dab ntawd twb khiav mus deb heev lawm. Tus tsov dab ntawd ces qhov tseeb tiag ces twb yog npawg Yaj ntag. Yog li no thaum no Pov Ceeb Muag twb tsis paub tias qhov tseeb tiag npawg Yaj kuj txawj cov khawv koob ntawd thiab, ces Pov Ceeb Muag mam muab xub ke rov qab los tsev lawm thiab. Yog li no ntu no ces kuv muab tham los cheem tseg tso ntawm no xwb. Nyob li ntu txuas ntxiv tom no tseem yuav muaj txoj kev tshwm sim hais txog ntawm npawg Yaj thiab, es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.